Ketika Nabi Adam, beliau menikmati isi surga yang sangat komplit dan apapun difasilitasi oleh Allah. Tapi Nabi Adam pada saat itu masih ada permintaan kepada Allah agar ada yang menemani dirinya. Dan yang dimintakan oleh Nabi Adam, beliau tidak meminta teman yang satu jenis, tetapi beliau meminta kepada Allah teman yang berbeda jenis. Jadi kebutuhan manusia, baik itu di dunia dan di akhirat, itu hampir sama. Dan kenikmatan yang diterima oleh manusia di dunia dan di akhirat itu juga ibu hampir sama. Wa utubihi mutasyabiha. Itu Quran kan menyebutkan seperti itu. Yang mungkin yang membedakan adalah nilai kualitasnya. Tapi kenikmatannya mungkin sama gitu kan. Dalam artian kita mau apapun di sini ada, di sini juga ada. Dan ternyata kebutuhan biologis yang tidak bisa dinapikan dalam kehidupan manusia, ternyata bapak-bapak, ibu-ibu itu bukan di dunia saja, di akhirat ya sarua. Kenapa ada dorongan bapak-bapak untuk berjihad, Bu? Sampai ada zaman para sahabat yang dia berani mati untuk mati di jalan Allah. Karena apa? Karena Rasul menyampaikan dia akan mendapatkan bidadari di surga. Dorongan-dorongan itu, dorongan biologis itu ternyata bukan di dunia saja, di akhirat juga sama, begitu kan? Ya. Sok buatnya puntennya ya. Dalam henteu aya dorongan nu eta, Bu, dan tidak akan ada semangat di dalam hidup. Dorongan biologis ini adalah disebut dengan apa? Jadi yang disebut dengan atau biologis insting. Ini tidak hanya di dunia, tapi di akhirat pun sama. Tah urang numeh kaditunya, urang kudu boga bidadari di dieu. Ya, ibu ge sami. Ya, sampai ada seorang perempuan datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya punya 4 suami. Iya, tapi bukan poliandri, bukan. Karena suaminya yang pertama ditikah meninggal. Lalu kemudian dia menikah lagi dengan istri atau suami yang kedua, meninggal lagi. Kemudian dia menikah lagi, kemudian dengan suami yang ketiga meninggal lagi. Dan sampai akhirnya dia keempat kalinya suaminya meninggal. Dan kata dia, ya Rasulullah, semua suami saya soleh. Suami-suami saya soleh. Awas Bu, ini saya tidak menerangkan laki-laki saja. Kalau nanti bapak-bapak berbicara di surga aya bidadari, keur ibu ge sarua, kudu aya nu jelasnya punya. Banyak kok kelatakan sorangan batur. Ya. Dan lalu apa pertanyaannya? Dengan siapa saya nanti di surga? Dari 4 suami yang soleh ini. Dan itu artinya apa? Kenapa ada pertanyaan ini kepada Rasulullah? Dari seorang istri yang mengatakan suami saya 4-4-nya soleh gitu kan. Ditikah meninggal. Ini artinya insting biologis dia juga terbawa ke sana. Jadi dia nanya, ari engkesna abdi jeung nu mana? Wajar ya punya. Kenapa? Karena dia meninggalkan dirinya karena apa? Bukan karena cerai, tapi dia meninggalkan karena apa? Karena meninggal, itu bedanya. Ya. Jadi kalau dia meninggalkan istrinya karena dia wafat, itu berbeda dengan meninggalkan istrinya ketika dia itu cerai, itu berbeda. Jadi kalau bapak ditinggalkan istri ketika meninggal dunia, itu akan kemungkinan bertemu lagi di sana. Ibu juga sama, kemungkinan bertemu lagi di sana bisa, malahan lebih bisa karena kita yang meminta. Tapi lamun cerai kumaha? Lamun cerai kumaha? Boro-boro di akhirat di dia ge hayang papisah sakitu atuh. Ya, kan logikanya begitu kan? Logikanya begitu. Dan akhirnya kata Rasul, liman syi'ta taqul lahunna. Silakan Anda mau yang mana? Silakan aja. Karena walaisatil ghirah fil jannah, karena nanti sudah tidak ada kecemburuan lagi nanti di surga. Sok we rek milih jeung nu mana? We tinu opat nu tadi. Kumaha lamun dikerawak opatanana nya mangga. Karena kan tidak ada kecemburuan kan itu. Kan di sana sudah tidak ada cemburu, sudah tidak ada sakit hati, tidak ada. Gitu Bu. Kenapa? Karena oleh Allah sudah dinetralisir semua dalam keadaan betul-betul dia itu bahagia. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi biologis insting ini terbawa Pak ke akhirat Pak. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau mewanti-wanti kita ketika berumah tangga itu kan harus dijaga begitu. Kenapa ibu bapak? Karena sekarang banyak kasus istri yang disiksa.
Kamari geningan ayahnya dina viral cut Intan Nabila. Hekeun bae da apal da atuh dalalajo atuh ari ibu meni ulah. Nya da aya dina tulisanana dina Quran aya mah nya diapalkeun we bahan khutbah. Ya. Kemudian dia disiksa oleh suaminya. Lain ngomongkeun goreng ieu mah da geus diterangkeun. Mun ngomongkeun goreng mah bu can diterangkeun ku urang dia diterangkeun ieu mah da geus ararapal kabehanana. Dan akhirnya apa? Jadi cek urang ieu mah nya cek sim kuring kieu nya. Nah ieu teh nya lalaki teh ku indung bapana mah boting eta teh budak awewe teh dimumule, diusap, dibere jajan, ku pama salakina mah disiksa ningali. Ya. Itu kasus yang seperti ini ternyata begitu saya baca di media itu ternyata Bapak ada sebuah jurnal psikologi interview itu ternyata ribuan perempuan yang disiksa oleh suaminya. Cuman yang kemarin saja yang muncul dan ternyata ribuan itu ngan teu ngararaku. Aya nu digorok tinggali Pak ku salakina Bu di kitu. Jadi digorok sampai dia begini si lehernya, lalu kemudian itu dimasukin ke tanah, dikitukeun sirahna ka handap. Enggak, Bang. Kemarin yang terakhir di mana itu dekat dari sini ya, terakhir daerah mana ke sama itu si istrinya itu kemudian dia dicekik lalu dibunuh, dimasukin ke karung dan 1 minggu dia tidak dibuang karena katanya dia masih cinta. Iya karena dia ketahuan karena bau busuk begitu aja. Karena bau busuk akhirnya dia apa? Akhirnya dia ketahuan. Itu 1 minggu dia kenapa? Saya tidak akan buang dulu. Di talian karena plastik. Eta nu kamari nggak kene. Teu acan saminggu nu di mana geuningan? Mohon tuh tinggali. Saya tidak menerangkan laki-laki saja yang galak kepada istri. Ini ternyata istri pun ada yang galak kepada suaminya. Aya anu dibeuleum eta salakina ku pamajikanana. Ya. Itu yang kemarin kasus dia dulu dibakar oleh istrinya. Lalu kemudian ada lagi kemudian suaminya yang lagi tidur kemudian diambil alat kelaminnya. Lagi tidur suaminya Pak. Dia saking benci kepada suaminya, saking marah kepada suaminya, lagi tidur dikeret. Begitu suaminya bangun, leungit Allah ka mana sih na Allah. Ya. Tadi dikeret eta mah moal maot Pak. Moal maot mun dikeret ieu maot, ari dikeret eta mah moal. So karek malikeun deui kumaha di selasiban mah bisa. Ya, sampai begitu ini. Jadi yang kejam ini ternyata bukan laki-laki ke perempuan, perempuan yang ke laki-laki juga ada. Begitu. Dalam ilmu kajian yang pernah saya pelajari tahun 2012 ketika saya belajar NLP, Neuro Linguistic Programming, kekejaman seperti ini namanya neurodiversity namanya. Ini adalah penyakit yang berkaitan dengan neuron, saraf-saraf otak. Dan itu namanya neurodiversity. Orang-orang dengan kasus seperti ini itu tidak akan bisa disembuhkan kalau betul tidak dapat hidayah. Maaf Pak, nanti suatu saat ini perempuan laki-laki ini lalu dia meminta maaf Bu, nepikeun ka nyuuh dina sampean istrina, engke ge kaulangi deui. Kenapa? Karena ini kan harus dibetulkan otaknya. Ini kan harus dibetulkan otaknya, neurodiversity itu. Jadi gangguan-gangguan yang berhubungan dengan sistem ableisme, yaitu sistem kejam terhadap pasangan. Itu ada yang ke pasangan, ada yang ke binatang, sampai ada yang ke anak. Nu ka budakna Pak nyiksa demikian ka budakna Pak sampai mati ada itu. Dan ini yang harus dipelajari oleh kita. Saya tidak mengangkat tentang fenomenanya, tetapi apa sih penyebab orang terjadi neurodiversity? Dulu saya tidak pernah belajar ini, hanya selewat saja. Kernaon fungsina ayeuna mah kaparangih tingali. Jadi ilmu teh kadang-kadang Pak kapan kasusna teh tos lami sakitu. Dan akhirnya pangiannya meninggalak. Boro-boro dipolototan ku indung nama ku bapakna, ku urang mah dipolototan tingali Pak. Sakapeung urang ge sok introspeksi. Dan hampir semua kasus terjadi pembunuhan itu rata-rata dia tidak punya agama yang bagus. Basic dinnya nggak ada, basic agamanya nggak ada. Makanya disinilah perlu ibu-ibu, bapak-bapak, anak diarahkan untuk beragama yang bagus. Kenapa? Itu akan berpengaruh terhadap rumah tangga. Kan ya Bu puntennya, bapak ge lain teu bisa moloton pamajikan banyak. Bisa ngan masalahna pamajikan molotot tarik tibatan urang. Jadi urang terek molotot itu leuwih molotot. Begitu. Nah, jadi kata kuncinya di sana. Lalu Ustaz apa?
Kait atau ini neurodiversity itu di mana? Begini Pak, kalau kita berbicara tentang ilmu, begini. Kalau ada mobil tahun 2024, 2023, 2024, mobil ini kemudian lengkap, fasilitasnya ada, kira-kira mobil itu maju enggak? Mobil itu maju enggak kalau tidak ada supir? Moal. Jadi nyage mobil anyar ari eueuh supiran mah moal maju sakitu we. Jadi lamun kitu mah mending keneh boga mobil mending keneh boga supir. Lan di urang ngagelek we supir eueuh mobilan. Aya nu loba mobil eueuh supiran sarua we duanana ge teu bisa maju. Kemarin ada satu kampung itu pembebasan tanah, setiap orang dapat pembebasan tanah miliaran dan hampir setiap rumah beli mobil tuh Pak. Mobil Alphard yang terbaru ngajajar Alphard Salemur. Tadi pek teh eueuh teu mararaju eueuh supir. Ya, karena ini jadi supir ini, maaf ini, supir ini kadang-kadang seperti enteng tapi dia lebih penting. Dia lebih penting, Bu. Karena ibu tinggalinya, ibu gaduh mobil anyar ge tinggali harga ratus atau miliaran Bapak, ari supirna teu aya, anggar we ngajentul di imah. Ya, begitu. Jadi kata kuncinya supir itu begini. Ini supaya nanti nyambung karena ilmu ini harus dilogikakan dan ilmu ini harus betul-betul dipahami supaya tidak jadi berat. Karena ini kajian yang cukup data empirik kendal ilmiah. Ya, kenapa saya katakan ilmiah? Da ieu mah Bu lamun urang teu kacerna engke bisi salah. Jadi kumaha mantak engke urang kapayun ke anak incu urang ulah nepikeun ka boga minantu teh nu jahat, anu galak ulah. Nya, kudu ti ayeuna keneh. Matak ibu gaduh murang kali, bapak gaduh murang kali, sok cenah diajar agama teh ngarah naon? Ngarah dia paham bagaimana mengatur sistem yang seperti ini. Maaf ya, ini kasus ini bakal terus merebak dan itu bakal muncul di mana-mana itu. Ya. Nu jararahat ge nu garalak. Ya. Jadi istri Nabi itu Pak depan Rasul itu begini Pak. Istri Nabi kalau berdepan Rasul kieu. Tara daek molong kieu istri Nabi. Mohon. Jadi kalau ngobrol dengan Rasul teh kalarieu, urang kalarieu marolotot. Mata tuntungna salah kita kieu. Beda saeutik jeung Rasul teh Pak. Nya urang beda saeutik wae. Umar bin Khattab itu beliau kalau pulang ke rumah jarang membangunkan istrinya. Jarang. Dia selalu tidur di teras. Jadi ketika istrinya buka pintu, lalu kemudian dia melihat Umar mengagoler di teras, lalu selalu berkata, ya Amirul Mukminin, mahad hatta taf'al, kenapa engkau lakukan ini? Kenapa engkau tidak astaikadni, tidak membangunkan aku katanya. Apa jawaban Umar? Saya tidak ingin mengganggu pikiran dan tubuhmu yang lelah. Itu jawaban dari seorang Amirul Mukminin. Nah, jadi lamun aya salaki nusok sarewe di teras teh. Beda saeutik ari salaki urang mah korban COD. Kusabab naon loba barang teu kabayar, sare di luar. Moal diampihan tah eta bedana. Begitu. Nah, jadi emang tidak mudah Pak ini. Jadi mengelola itu tidak mudah. Mengelola naon margin apa? Ngurus meri 1000 gampang. Ngurus bojo mah hiji lalawora. Leuwih hese Bu. Matak Nabi ku Allah dititipan teh naon sababna teu enteng. Harus orang yang memiliki kapasitas yang luar biasa. Tong boro-boro tinggal di kawas Rasulullah nya ieu mah hiji wae kirang-kirang nama. Makanya Rasul mewanti-wanti seperti itu. Kadang-kadang pemicunya bukan dari laki-laki saja, pemicunya dari perempuan juga ada. Dan kenapa? Karena tidak bisa disalahkan satu sama lain. Ngan urang mah kapayun kumaha elmuna sakitu. Kumaha elmuna. Karena saya juga lagi belajar bagaimana memahami hidup. Terutama naon boga budak awewe bisi boga minantu naon rek neangan teh nu nyaah we keun bae teu beunghar ge nu penting mah nyaah komo beunghar nyaah ya iya kan ada orang banyak orang pinter tapi tidak benar banyak orang benar tapi tidak pinter dan jelema masing-masing aya wah nu palalinter loba ngan teu balener hirupna tapi balener ngan barodo nu riweuh mah nu mana nya teu pinter nya teu bener nah eta riweuh jalmi mah nah jadi kata kuncinya di situ ya jadi supir itu begitu mobil itu ada kaki Pak ada kaki-kaki tapi dia tidak akan jalan kalau tidak dijalankan oleh kaki supir
Mobil itu kemudian ada apa? Ada mata. Dia ada mata, tapi dia tidak akan maju kalau tidak oleh mata supir. Kan mata mobil aja kan payun lampu eta nya. Dan mobil itu ada telinga, dia ada kaca spionnya, dan itu tidak akan jalan kalau tidak ada kaca spion ataupun telinga supir. Jadi supir itu yang paling pokok. Sami da supir mobil jeung jelema mah Bu, aya celian, aya panonan, aya syukuan da kitu keneh. Ya. Malajulah si mobil itu, jebret nabrak. Lalu kemudian ditabrak aya tabrakan anu tewak saha? Mobil atau supir? Supir nah mobil nanti ditewak. Coba. Begitu tabrakan teh cek polisi teh, ya mobil nak 2024. Wah diurus mobilna Bu, dibawa ke penjara, diasupkeun. Naon eueuh hartina? Ya, tapi yang ditangkap siapa? Ini yang ditangkap supirnya. Yang dia harganya mungkin tidak semahal mobil itu. Harga supir tidak akan semahal mobil yang dia beli miliaran. Mungkin harga supir berapa? Tapi nahnu ya dipertanggungjawabkan itu. Lalu dibawa, lalu dia diinterogasi, lalu kemudian diinterview sampai Bapak ini terjadi human error. Dan Bapak ataupun supir ini harus dipenjara ada yang 10 tahun. Mobilnya kumaha? Mobilnya dipenjara tuh. Temilu di penjara. Karena apa? Itulah filosofi hidup manusia. Jadi sebetulnya manusia itu bukan badan yang dipertanggungjawabkan. Nu dipertanggungjawabkan mah jerona, supirna. Ieu mah bobu moal deui ieu mah keun da bakal bareak kabehanana. Da awak mah ngolotan atuh Pak. Bapak punya istri geulis teh 2772. Mohon ibu gejag, sok ibu salaki 27 jag 272 geus beda deui. Kenapa? Karena sistemnya begitu. Nah gitu. Makanya kalau kita ngurus awaknya ya, ngurus casing mobilna itu dengan berjalannya waktu dia akan rusak. Da anu sok tibabaranding mah eta luarna. Nu penting mah supirna sehat. Supirnya sehat. Dijaga ku Allah supir mah tinggal ditutupan ti dieu. Tapi ternyata bisa menabrak. Dia bisa apa? Dia bisa tiguling. Dia bisa apa? Terjadi pembegalan. Karena apa? Karena ini yang harus dijaga oleh kita. Inilah yang disebut dengan value, nilai. Jadi manusia sebetulnya bukan fisiknya yang harus diperhatikan, tetapi siapa yang menggerakkan fisik itu. Hoyong ibu gaduh minantu, jangkung badak, kasep, loba duit, tapi eueuh nyawaan. Goler we kieu. Baik sia neng lah kisna da beunghar. Eueuh nyawaan rek kumaha? Buting nya peot, nya leutik, begang, hideung tapi hirup. Banyak kan bae mending nu kitu we dan nu pokona mah sanes eta orang akan bertanya dulu keur naon neng nu kitu cenah geus ieu baik cenah kitu hideung-hideung ge leutik asal hirup we. Karena ini Pak yang dicari manusia, yang diurus nu iya, tapi sebetulnya yang bermasalah sebetulnya ini. Jadi supirnya ini yang harus dibangun oleh kita. Bagaimana merawat supir ini? Dan orang sakit hati itu disupir, da mobil nama mau nyeri hati. Ya, ari cemburu di mana? Supir, da mobil nama mau nyeri, mau cemburuan, ya. Cobi, lamun aya gigireun urang mobilna kaluaran anggar, urang nu baheula, cing, Bu anu teu ngeunah hate nu mana? Iya, salaki keur nyupiran mobil. Bapak-bapak itu setinggal di tetangga urang itu cenah, mobilna geus anyar di ari urang haben we cenah ieu nu tahun 75. Jonyol hate teu ngeunah. Akhirnya apa? Itulah yang akan menyebabkan jadi mobilnya tidak pengaruh tetapi supirnya yang berpengaruh. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, bagaimana belajar memahami tentang konsep ini? Tadi kembali, laki-laki dan perempuan ini lagi istirahatnya sudah beda. Laki-laki itu kalau dia lagi istirahat, 70% itu aliran listriknya mati. Tapi kalau perempuan lagi istirahat, 90% aliran listriknya hidup. Awas Pak, mun bapak jeung ibu nuju bobo, bawas Pak, ibu mah tengean, sagala kadenge. Nyagi keur sare mikir jalan kene sakitu we. Sumohon. Lala wara mata geuningan saur Umar bin saur Abu Bakar geuningan. Kade cenah naon istri mah tong boro-boro nuju kieu, nuju bobo wae aliran listrikna jalan kene. Kalau soal laki enggak, lagi tidur aliran listriknya mati 70%.
Makanya kalau suami begitu tidur dia susah dibangunkan, itu normal, itu laki-laki ngaranna. Makanya kalau laki-laki yang dia sering kebangun kalau ada sesuatu itu luar biasa. Kenapa? Ada orang yang 30% aliran listriknya masih hidup. Mata istri mah Pak tengean. Lamun dicanak kaditu kadia dicanak bobo teh gebabari gugah non margina. Da ibu mah 80% hirup aliran listrikna. Makanya berdoa itu kadang-kadang seorang perempuan itu lebih cepat sampai kepada Allah dibandingkan dengan seorang laki-laki. Kenapa? Karena aliran listriknya masih jalan ibu-ibu mah. Mata lamun istri geus nyeri hate terus ngadoa ka Allah kade Pak hati-hati doana leuwih diijabah. Naon margina da listrikna hirup wae. Nah, Bapak mah bisa ada penolakan. Kenapa? Karena listrik lagi mati seperti itu. Nah, ini hebatnya ini. Maka karena listriknya dia tetap hidup, kata Rasulullah, kade Pak, mayunan istri mah kudu hati-hati. So Rasulullah, perempuan itu khuliqat min dilain, diciptakan dari tulang rusuk. Ada tulang rusuk nu mana? Kan? Nah, nu ieu. Kita kan kade tulang rusuk kita. Sadayana aya sabriji, aya 12 palih dieu, 12 palih dieu. Nya, saya pilih aya para ahli mangga we, bisi usah lepatnya. 12 palih dia, 12 jadi sadayana 24. Eta teh anu 7 nararempel ka tukang jeung tulang belakang teh. Matak istri mah ka caroge teh kieu. Lamun caroge, lamun ibu rudet ka caroge rudet. Tinggal we istri mah mun rudet ka caroge, lamun ibu rudet katinggal ku caroge rudet caroge ge. Namun margi 7 tulang rusuk nempel di tulang belakang. Lamun ibu bahagia, kacaroge bahagia. Sok geura tinggal. Lamun bapak bade didamel, ibu sumringah ka salaki teh eta teh bakal beda sumangetna neangan duit teh. Nya, tapi lamun kerek ngalengkah geus disentak. Oh sia tong balik sia, can meunang nanaon mah. Pan digawena ge encan geura geus pesan sagala. Nya tulieur kana otak atuh Pak. Kadesanya nyanak itu. Mama atuh da teh can menang nanaon bapak teh engke bisi menang gitu kan. Akhirnya apa? Itu Pak, itu hebatnya. Betul Bu. Istri mah sakitu we. Istri mah lamun katingali tenang ka salaki sakitu we. Karena rezeki suami itu ada di mana? Ada di bagian yang menempel di tulang rusuk yang menempel di tulang belakang. Ya. Jadi sarudet-rudetna ibu mun salaki rek ikhtiar tong nemongkeun sakitu we. Bisi mawa rudet. So, karaos ku bapak. Nya. Punten Bu karaos sok ku caroge. Piraon sakuat-kuatna ku bojona tinggal dikitukeun mah ngajungkel Pak. Kenapa? Istri itu hebat bisa mengelola ini. Itu. Pintar tinggal ibu di kampus mah cilepet. Wah, siga maung. Begitu asup ka imah jiga ucing. Nya, hebat eta tinggal gua ada dosen di kampus cilepet. Saya begini. Cek pamajikan cicing. Ya gitu. Nah, cing teh adi ditu siga maung, adi ditu siga ucing. Kenapa? Hebat itu Pak. Nah, ini yang 3 dia saling menempel. Nah, yang 3. Nah, kemudian ada lagi yang dia itu magantung 2. Jadi we jumlahna 12. Tah anu disebut dila teh ieu Bu. Anu luhur pa in awaja syai'in min dilai a'lahu tanu ieu. Dan di antara tulang rusuk yang paling rapuh adalah yang paling puncak. Nu ieu tah. Tuh, ieu kapengker ieu rada ieu. Tah istri teh di dieu, Pak. Matak Nabi Adam, Nabi Siti Hawa diciptakeun ku Allah tina tulang rusuk Nabi Adam anu ieu. Nah, istri teh nu ieu. Jadi bukan semua tulang rusuk cacakan tina hiji tulang rusuk wae tingali Pak. Mayunanana luar biasa. Komo lamun tulang rusukna kaluar kabehanana. Istri teh alal jago awewe mah tina hiji tulang we nepikeun ka kieu aya nu murudul tulang lalaki atuh Bu mikiran bojo Pak. Kenapa? Karena ini Bu. Dan ini kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila anda itu dahabda, ya kalau anda itu dahabat qimatuhu kasartahu, lamun ku urang dikitukeun itu akan putus. Tapi kalau kita biarkan tarok tahu, kita dibiarkan, ya bakal terus bengkok. Makanya istausu bin nisa'i, kata Rasulullah, jeung awewe mah kudu hade ngobrol.
Kudu nganasehatan teh kudu hati-hati gitu. Non margina tarik teuing sebutna teh ngamak geranya kemudian Pak diantep beuki bengkok sakitu we. Ieu riweuhna teh Bu. Matak batur mah armung karawin teh ieu. Ya. Nah gitu. Punten nya Bu ndakeun da ibu ge sami. Da ibu ge matak salaki mah tulang punggung disebutna sabab ieu tulang punggung. Nah, istri tulang rusuk. Makanya tong dibalik, istri jangan jadi tulang punggung, jangan sampai suami jadi tulang rusuk, begitu. Tong dibalikkan. Ya. Nah, lalu bagaimana cara ataupun cara memahaminya? Nah, kita belajar dulu begini ya, Ibu. Nah, tinggal. Nah, ketika seseorang itu kemudian melakukan sesuatu, terutama terhadap pasangannya, ini karena sudah beda dari tulangnya juga. Sudah beda dari tulangnya juga. Pak Ustad alhamdulillah abdi mah cenah tarapasea jeung salaki teh naha. Abdi mah cenah alhamdulillah da salaki abdi torek nya moal pasea tuh da moal kadengi. Ya, da moal abdi mah cenah alhamdulillah cenah. Da eta pun bojo ge cenah coculeuweungeun teu kadengi ku abdi teh matak tara dibales. Da torek duanana. Rumah tangga nu sakinah mah anu aya ribut. Aya ribut, aya nyarios, wek eta teh haneuteun di imah teh. Muhun wae bapak tinggal alhamdulillah abdi mah usah tinggal di bumi teh cenah. Tara nyarios cenah, calalangap we ki mah nya nu kitu eta mah sanes sakinah nu kitu mah. Sakinah mah kitu we aya murang ngagugahkeun murang kali nya urang geura gugah geura beurangkeun we antep tong diwagelkeun we da awewe mah kitu. Gen weh tong diwagel. Sabab istri itu 20.000 kalimat per hari yang harus dikeluarkan dari mulutnya. Itu harus keluar itu dari otaknya. Dan itu harus keluar satu hari. Sabab nyingis aya di nu anyar. Lalaki mah kan 7.000 kan nya. Manta lamun bojo begitu gugah bawa wek eta teh meahkeun nu kamari. Ya. Kan batang dia teu kudu dicelamahan naon sababna kena sinabeak kena kege aya anu anyar deui 20.000. Ya kawan. Nah, Pak Ustadz saya dingin katanya. Saya ngobrol ini karena banyak kasus ya yang saya sering terima, yang saya datang begitu ya. Pak Ustadz saya dingin sama suami katanya. Suami saya dingin banget katanya. Hari ibu sabari budak 8. Dingin wae 8 cing teh. Itu kumaha ongkoh dingin tapi budak orokan wae itu anu dingin teh naon atuh itu. Nah jadi kadang-kadang seperti itu. Nah kasus yang sekarang terjadi itu karena saya tangani dan saya ngobrol dengan pelaku, bukan pelaku yang kemarin ya, bukan, karena saya tidak kenal dengan Cut ya karena nanti bakal muncul Pak Cut yang lain ini. Nah saya tidak cuman ada pernah yang datang beberapa kali bapak orang yang ngobrol begini. Saroge abdi teh Ustad ki aya deui nu bojo salakina teh pun bojo mah Ustad ki kan biasa we sakapeungpeun puntennya sim kuring wae Bu keur meresan keluarga sorangan poho. Ya, karena apa? Karena ada orang-orang yang ngobrol begitu. Neuro dan Persaiti itu penyebabnya dalam terminologi ilmu jiwa menurut Usman Najati itu ada beberapa faktor. Ini yang saya bahas ini yang paling pokok. Kanggo bakal murang kali urangnya. Urang oh iya lamun aya gejala ieu kade geuwat enggak terapi. Bisi engke bakal pangaruh karena rumah tangga. Ya, bisi pangaruh karena rumah tangga. Karena apa Pak? Karena Bu nanti anak-anak sekarang itu berbeda dengan orang tua dulu berumah tangga masalahnya. Da barudak ayeuna mah dipangaruhan ku media, ku sagala. Makanya kita betul-betul harus struggle, harus ada perjuangan yang luar biasa. Saya juga ngobrol ini Bapak Ibu karena saya punya anak. Kenapa? Dan saya juga harus jaga jangan sampai menikahkan dengan yang ternyata sugan teh bager, aripek teh geuningan salakina teh geuning jahat. Ya, jangan begitu. Oh, geuningan istrina ge jahat, jangan begitu. Kita berdoa ini ya. Dan saya akan terangkan ciri-ciri yang gangguan neurodiversity itu. Seperti apa? Mangga pilih aya bapak-bapak ibu-ibu nu langkung uninga ieu mah sharing we nya.
Yang saya pernah pelajari pada 2012 ini. Saya buka kembali buku-bukunya, kitab-kitabnya. Kenapa terjadi seperti ini? Ya, 70% terjadi di laki-laki. Sampai saya pernah menangani ada seorang istri yang ngobrol dengan saya. Suaminya kalau sudah cemburu, itu kalau ada temennya laki-laki datang, itu kursi dicarikan ku rencangannya diduruk, Pak. Sampai begitu, itu diduruk. Tadi sina diuk belah mana? Belah dinya. Tadi yang babaturan belah mana diukna? Itu sina korsina. Itu dibawa, dia dibakar, Pak. Pakai baju nu mana tadi sina papanggih jeung babaturan. Baju nu eta itu dibawa bajunya, dibakar itu sama suaminya. Sampai begitu. Ini kan sudah terjadi gangguan, bukan masalah cemburunya. Ini gangguan. Sigana lamun aya genep laki-laki nu ngaranjang nya sigana beak kursinya, Pak. Didurukannya meureun habennya jeung baju sigana gitu ya. Tapi apa? Bapak Ibu tertawa, saya sendiri yang menangani. Saya juga awalnya tidak percaya ngomong ini. Nulares neng, Ustad mau percaya. Abdi mah dugikeun kalamun nuju mayunan rerencangan sakelas nah. Terus aya nyanak murang kali di dia keur diais. Itu si budak nanti disiksa. Karena dia akan jadi saksi nanti katanya. Begitu. Sampai seperti itu. Ini saking luar biasa. Cemburu mah bae bos aya nang ulah leuwih teuing jadi penyakit. Jadi penyakit. Ini Bapak enak kan? Ibu enak kalau ternyata kita plongnya gitu. Mata saya ajarkan kemarin itu, saya ngaji di mana? Punten, lamun aya urang gawe abatur terus teu dijawab. Terus manehna macakeun bae tong dipikiran. Mun cenanya dibaca hungkul, diread cenah. Mun teu dijawab, make jeung dipikiran itu ge teu mikiran urang. Biarkan aja. Saya telepon orang. Wah, ditelepon teu diangkat wae. Geus we da mungeun narima sakitu we. Kenapa Pak? Bapak Ibu akan capek ketika kita orang itu harus sama seperti keinginan kita. Hidup ini 10% atau di activity, 90% di sikap kita kepada mereka, begitu aja. Ibu lamun diomongkeun goreng ku baturkeun bae, dosa urang pindah ka ditu sakitu we atuh. Ya, mata lamun baroga dosa sok neangan anu ngomongkeun batu, anu ngomongkeun urang. Bisi aya ibu-ibu keur ngariung di warung, ibu rek ngomongkeun abdi gitu sok. Mumpung abdi boga dosa sakitu we. Pan dosa urang teh panalina ka ditu. Lamun beak eta teh kahadean itu pindah ka urang. Da paling ngeunah dina Islam mah tinggal dosa we bisa pindah, Bu. Diomongkeun ku batur tinggal. Makanya begitu, Ustaz naha atuh cenah da abdi teh meuni kesel cenah tingali cenah ngawe ata tadi cenah meuni teu dibaca-baca. Atuh jeung dipikiran atuh. Nya. Maaf Pak. Allah akan lebih hebat untuk membalas apa yang pernah kita alami kepada mereka, begitu aja. Ya. Keur butuh mah teleponan ka Ustad deh, geus beunghar. Di WA ge teu ngajawab. Keun bae we. Naon sababna? Karena manusia itu begitu. Yang pertama, apa penyebabnya yang memicu terjadi ablaisme dan orang kejam terhadap pasangan, terhadap binatang, terhadap anak. Ini semua bisa dia kejam Pak, menghadapi ini. Punten Pak, lamun tentara-tentara yang dia itu ingin perang, seperti orang-orang Israel, itu dibikin ini dulu. Itu disuntik neurodiversity itu, supaya mereka itu tidak ada belas kasih. Tak wararani tinggal ibu kali dikitu ge. Kenapa? Karena mereka sudah disuntik itu. Orok wae tinggal dipencit, Bu. Kenapa? Da ieu tos ieu moal percayaan ke pangeran gitu mah. Da ieu nu diruksak heula atuh. Cuman kita tidak tahu. Nah, istilahnya meni kejam gitu karena sudah disuntik itu. Ya. Disuntiknya lewat apa? Lewat brainwash, lewat hormon, begitu kan? Tinggal Pak atuh sakejam-kejamna jelema orok wae dikitu dipencit cing di mana atuh. Sampai kemarin ada yang dimasukkan ke kuburan massal ya, kemudian udah itu langsung dideredet kan, terus ditu cing. Diana di mana, Bu? Nah, itu rata-rata begitu. Makanya orang-orang yang ditugaskan untuk menembak mati itu dia harus kuat luar biasa. Dan itu hormon itu harus diaktifkan. Karena sudah tidak boleh ada belas kasih, sudah tidak boleh ada. Ya. Teu henteng Pak tuh. Rek nemak batur kusabab teu tega jadi tungtungna memalikan kasorangan. Ya, bisa begitu. Apa yang pemicu secara ilmu jiwa apa? Kata Usman An-Najati beliau dalam kitabnya ada beberapa pemicu. Yang pertama dia memiliki ya, jadi dia
tidak memiliki harga diri. Jadi dia itu harga dirinya rendah. Merasa bahwa saya tidak pantas hidup di kampung itu. Sok aya nu kieu Bapak atujung ameng kaditu era nah Bapak mah. Naon isin itu tinggali bala leunghar. Nah, itu interpersonality-nya rendah itu. Enggak boleh. Mama jung kaditu isin mama mah senang. Tinggali itu mah meninggal lawing, mama mah dah ngagulawing. Atuh kan bae atuh Bu. Jadi anu ngaglowing kabehana ku urang di asupan anu ngagulawing pan kan mana we anu pangaruhnya urang kudu kitu. Saya juga sama lagi belajar gitu. Kade lamun aya budak sok aya eraan gitu nya. Urang kali teh interpersonality-nya rendah sekali. Beda Pak, ini pemicu karena dia tidak ada gangguan apapun. Orangnya normal, tapi dia begitu. Lamun rek penak teh jeung batur teh, oh nggak bisa. Isin cenah tingali. Itu mau mobil lagi sararae cenah. Tuh gitu Pak. Ya, nah ini kalau udah ada ciri seperti itu bisa terjadi ini kalau akumulatif, dibiarkan. Makanya Rasul mengajurkan kepada kita. Bergaulah dengan orang yang dia itu akan membawa kita ke arah kebaikan. Ya. Tong isin ari urang bener masa kitu we lah. Jeung saha we tinggal. Tuh Bu punten nya ku usah dicontohan. Anu kerudung beureum ngariung jeung nu beureum. Oh, ini kan untuk menunjukkan apa? Itu supaya apa? Supaya nanti kepercayaan dirinya muncul. Karena naon aya batur, bareureum gitunya. Enggak apa-apa bagus. Engke ibu anu hejo ngariung jeung nu hejo. Anu hideung ngariung jeung nu hideung. Da jalmi mah bakal kitu. Ieu panu hideung tiluan ngariung. Ya, Bapak ge tinggal bakal gitu semua. Orang itu akan merapat dari yang satu frekuensi. Nah, gitu. Dia akan merapat di satu frekuensi. Jadi lamun ayeuna aya pangajian bararoda sadayana. Terus ibu ieu teh teu apal informasina make baju bodas, make baju hideung, pan eta teh luak liuk. Lah cenah bat abi eueuh batur, padahal eta teh anu ngaji teh kan jelema kabehanana nya. Tapi dia ngaleos naon ibu bu deui. Ieu cenah teu aya baju hideung gitu. Karena maaf Bu, itu cara manusia memahami hidup biasa seperti itu. Enggak masalah, itu normal namanya. Itu normal. So, tinggal lamun aya nu ngangek tas anu marahalnya Hermes, enon. Can Pak aya tas gini marahal teh ibu-ibu teh nu 1 miliar gini nya. Tuh, eta teh bakal ngumpul jeung anu tas-tasan teh anu sakaritu, moal jeung anu 10 ribuan moal. Karena dia akan terbawa satu frekuensi yang sama. Makanya Rasul mengajarkan al-rajulu ala dini khalil fal yandur man yukhalil. Di mana dia merapat itu akan membuat interpersonality dia itu bisa naik. Pak kadang-kadang jelema nu baraong gede percaya dirina tinggi. Dibandingkan jeung budak anu bager gerah aneh, ari nu ieu gerah cicing weh teu bisa ka mana. Itu lebih berani. Kenapa? Karena dia bersatu berada di dalam lingkungan yang sama. Dalam lingkungan yang sama. Itu yang pertama. Yang kedua, lost happiness. Orang ini tidak ada kebahagiaan dengan pasangan. Ya, orang yang tidak bahagia dengan pasangan bisa muncul neuro depressity dia. Yos Bu, da cinta beda jeung bahagia. Ini namanya the way of happiness. Kalau cinta itu the way of love namanya. Itu bedanya. Cinta mah da geus leungit urang ge. Nang bahagia mah kudu aya wae sakitu. Laras banyak. So, da ibu geus tarang ngirimkeun gambar lope ayeuna ka salaki. Ya, tapi orang teh bahagia dengan suami itu bahagia. Bapak juga bahagia dengan istri. Ada cinta mah Bu, eta mah aya waktuna. Aya waktuna di Tegalega aya nu jalan-jalan aki-aki jeung nini-nini geus karolot 80 patung-tung-tung kieu. Ya Allah itu teh berapa usianya Pak? 81 katanya. Bapak berapa? 85. Ibu dari dulu begini, iya katanya. Saya tidak pernah lepas gitu. Kenapa? Sieun ti kosewan. Ari sugan teh bahagia. Nah, dongeng eta teh, dongeng dosen teh profesor begitu pensiun itu luar biasa dia. Begitu pensiun dia bawa mobil dan selalu jajab istrinya.
Isinya teh anu tara dijajabkeun anu dijajab-jajab ku isinya. Dan ternyata dia hebat. Setiap istrinya turun itu selalu dibukain pintunya oleh profesor itu. Mahasiswa sampai, wah ini profesor hebat. Padahal istrinya kelulusan SD, Pak. Mahasiswa kaget dia. Ini hebat profesor itu. Setiap istrinya turun dari mobil dibukain pintunya. Lalu kemudian dia ditanya, Prof, engkau laki-laki yang hebat, engkau suami yang luar biasa, istrimu saja itu dibukain pintunya oleh kamu katanya. Apa jawaban profesor? Ya, karena dia tidak bisa atau buka pintu dari dalam. Jadi si pantona teh geus ruksak. Dan itu harus saya buka dari luar. Ari sugan teh bahagia. Tuh, aya we dongeng malah. Baru mararuji mahasiswa, aduh hebat eta dosennya. Sakitu profesor mukakeun panto keur pamajikan, ari pek teh Pak, pantona ruksak. Itu lain diomean ya punya. Jadi we omongin. Nah, jadi yang kedua itu, punten Pak, bahagia dengan cinta beda. Walaupun sudah tidak ada cinta, no penting bahagia we. Alhamdulillah, caroge gigireun urang bobo, eta teh tenang. Ya urang teh tenang. Bada teh naon sakitu keur sare tapi aya tenang atuh. Ya. Kanggo naon minimal bisi aya bangsat pan aya salaki. Ya, kan urang teh mun aya nu kutra kota teh bapak sia hudang tuh kan gitu. Coba lamun teh sasaha pan urang teh kehilangan itu ya. Jadi happy itu bukan di mana-mana. Jadi kehadiran pasangan itu yang membuat kita happiness. The way happiness bukan the way love. Kalau the way love itu ada batasnya. Ya. Itu nomor 2. Ya saya harus terangkan ini karena kadang-kadang cinta muncul 8 tahun hari tempo rumah tangga beak. Ya jol. Pas saya we Pak kerek rumah tangga 2 minggu ge. Kenapa? Karena udah habis di sini. Nah, itu tidak dialihkan ke kebahagiaannya. Sampai saya pernah khutbah nikah, itu biaya nikahnya 2 miliar. Nah usah dapat di mana? Datu tinggal di hajatna badag atuh. Nya nanyakeun atuh. Da penasaran bisi sibkeun naik hajat beak sabaraha gitu. Siap 2 miliar Ustaz cenah. Da tuangeun teh Rp28 tuh Pak. Da anu kadarinya teh anu walimah anu eta anu dionang da hese baralik. Meakeun dahareun we. Ari ngamplop 5.000 geura. Saya ngobrol. Pak Haji saya sabaraha cing teh ieu 2 miliar Ustaz. Alah cing teh pangian atuh nik kieu cing teh hajatna ge muhun cenah ada kahoyong murang kali. Kahoyong murang kali cenah. 100 miliar 800 lah saya bilang. Di hotel naon. Saya khutbah nikah. 2 minggu nelpon. Pak Ustad, pun anak atosan. Atosan kumaha? Muhun atosan rumah tanggana cenah. Anu 2 miliar teh ya. Sumuhun anu kamari usah khutbah nikah, ari abdi ngahutbahan saha atuh kamari teh. Cing teh. Ya duka usah pun anak milih atosan cenah. 2 miliar 2 mingguan tinggal apa? Apa? Tidak ada jaminan hajat badag bisa rumah tangga lami, tidak ada jaminan. Malah anu teh hajat-hajat acan lila teu cerai-cerai. Nya, teu cerai-cerai eta mah haben we ga ngadon orokan terus. Karena tidak ada jaminan. Saya bukan melarang. Sok ngan pikirkeun deui naon sababna. Jangan sampai memubazirkan sesuatu yang kita tidak tahu bagaimana arah. Aya mah urang ge nyaah mah nyaah sok nang ulah tarik teuing. Tungtungna budak begitu beres kawin, kemudian dia apa? Malam pengantinan honeymoon bulan madu kaditu kadieu banyak gegeleuyeungan saminggu ka hotel ka rumah makan bapana mah ngahulang jeung indungna mikiran hutang ya jadi jangan sampai seperti itu. Happiness yang ketiga tekanan finansial itu rata-rata dan ternyata yang kemarin digorok itu karena apa? Karena itu judi online dan itu istrinya tetap mau cerai tapi suami tidak mau. Wah, dordar. Akhirnya apa? Itu dari judi online. Tekanan finansial luar biasa. Punten Pak, saya tidak menganjurkan kaya dan miskin itu urusan. Tapi nu penting hirup mah cukup sakitu. Nang ulah nepikeun ka hayang beunghar tapi jalan salah. Tak ieu balukarna sakitu.
Itu diwawancarai kemarin. Kenapa Anda sampai membunuh istrimu? Karena istri saya tetap mau menceraikan saya. Kenapa? Karena saya sudah terlibat hutang di mana-mana. Nya atuh. Da kudu bahagia atuh banyak. Akhirnya apa? Nggak bisa dia. Cenah paehan we. Akhirnya dipencet, mati, udah beres. Beres teh urusan. Hutang ayah, apanya? Manehna ka penjara, kan teh beres-beres. Tungtungna jadi double masalah. Tapi orang yang seperti ini, tekanan finansial itu bisa terjadi new di society, Pak. Kalau kita tidak siap dengan konsep hidup. Ya. Nabi Ayub hampir cerai karena saeb sagala. Sakitu ya. Jeung beda amakna Pak. Anu loba duit jeung nu tara boga duit beda gede amakna teh. Nya. Ibu tinggalnya ni amak-amakan wae cenah tingali. Jeung nu ieu mah cicing wae. Karena apa? Dia punya kebutuhan hidup yang ini tidak begitu. Itu akan beda. Makanya maaf Bapak Ibu, kriminalitas di sebuah negara paling tinggi apabila nganggur, begitu aja. Sok tinggal negara-negara nu loba nu nganggur kriminalitasnya tinggi. Tapi kalau negara-negara tidak nganggur kriminalitasnya rendah. Swiss dan negara Finlandia itu tidak ada kriminalitas yang tinggi. Kenapa? Karena di sana tidak boleh ada yang nganggur. Itu. Ya. Makanya alhamdulillah. Nih, saya sampaikan dengan belajar seperti ini urang gitu. Sok nu penting ulah males we nya gitu. Neng sok nu penting mah ulah males. Kene beunghar jeung teu mah kumaha Allah we. Nu penting mah ikhtiar sakitu. Mata aya doa gini kan ku Nabi, Allahumma rzuqna makhrajan. Ya Allah, mudah-mudahan digampilkeun rezeki kanggo abdi. Itu doanya kan. Itu yang ketiga. Yang keempat, disabilitas intelektual. Apa? Lemot, tara daek diajar. Makanya rata-rata itu nu teu daek dialajar itu anu garalak gitu Bu. Yang dia tidak mau belajar agama, dia tidak mau dekat dengan Allah, disabel intelektual. Ya. Pan ari Bapak Ibu mah diajarkan aya pemecahan masalahnya. Cek Nabi kieu da zaman Nabi ge nu gaduh masalah mah aya, tapi selesai kenapa? Karena dapat belajar para sahabat dengan Rasulullah. Mereka belajar dengan Rasulullah. Awas Bu, daya tangkap seseorang ketika dia terjadi disabel intelektual, terjadi apa? Bentrok kecerdasan dia, itu bisa menyebabkan masalah apapun ujung-ujungnya dia bisa mikir, akhirnya kumaha dibunuh ya. Beres sakitu. Tapi kalau dia bagus intelektualnya, mikirkan teng kumaha efekna, lamun dikieu kumaha, itu bedanya. Bapak karaosnya dicanak ngaos urang mun aya masalah kan sok disangakeun heula ka Allahnya. Tuh. Tapi lamun teu diajar agama mau. Yang beres ayeuna jebret we gitu. Ya. Bapak ieu cenah budak panas, geura rek salat heula. Engke heula sia dong salat. Tuh salaki rek salat dicarek geura. Engke bawa heula ka dokter. Bapak rek salat heula rek minta ka Allah. Engke salat mah sia bisi maot ya budak. Coba geura Bu. Dicarek salaki rek salat heula. Padahal salaki teh sae rek Bapak rek ngadoa heula mudah-mudahan budak teh damang, tapi sakapeung urang teh sok kitu. Kemudian yang selanjutnya narsistik, itu juga pemicu. Narsistik itu selalu ingin dilihat oleh orang. Jadi naon aktivitasnya lamun batur can apa si ganu gering. Kudu apal wae we eta mah. Nya ieu. Salaki keur gering teh, lain di ubaran ngadon dipoto. Disebarkeun dina WA. Ubaran iya mah lebat ka restoran nya lain ngadaroa rek dahar teh ngadon diparoto dahareunana sebarkeun ka ditu ka dieu dugikeun ka aya bapak-bapak ibu-ibu kalau dia belum dipoto dalam acara dia merasa ada gangguan. Aduh si can dipoto tadi abdi paning ngaos di ditu urang mah biasa we atuh. Narsisik itu begitu, dia tidak nyaman kalau tidak diketahui orang, itu narsis. Itu bisa jadi gangguan kalau dibiarkan itu. Ya. Ibu mah biasa we bapak mah nya. Dan ini narsisik 70% ada di perempuan. Kalau di laki-laki jarang. Jarang laki-laki mah. Lolobana mah tara diparoto. Ya. Kan Ustaz pernah nerangin, ibu-ibu itu ada 18 gaya kalau dipoto. Lalaki mah ngan tilu, Pak. Eta ge tiluna ge uyuhan keluar tara keluar kabehanana. Kere rieu we dipoto teh.
Paling leuwih sakieu tos sakitu. Aya lalaki salang heo kieu jarang. Ayo ieu mah ieu wah pabelit. Dina leungeun we aya genep. Can dina sirah anu kieu tangke terakhir teh naon. Terakhir teh eta teh gaya terakhir teh di sisi walungan anu kalu gebruk da eta tah. Jol palit we. Eta gaya terakhir. Ya. Kalau narsisik itu kan semua diperlihatkan ya. Kemudian yang selanjutnya menurut Usman Najati adalah apa? Yaitu kultur kebudayaan keluarga yang sudah biasa lamun aya masalah ku amek. Kebudayaan keluarga. Jadi eta mah turun temurun ningali bapana lamun aya masalah gitu. Main sentak, main polotot, main gaplok. Nah dia lihat anak, ohnya bengkege manehna bakal gitu kepada pasangannya. Kenapa? Karena ada kultur keluarga dengan budaya yang sama. Ya, itu disebut the mirror namanya. Dia the mirror. Artinya apa? Ohnya da bapak abdi ge kitu. Da si mamah geuning teu nanaon cenah. Si mamah ge sakitu di baledog di kumah geuning si mamah mah sabar we cenah. Nah, dia tidak tahu bahwa ternyata di dalam ruksak. Ya. Di dalam ruksak mungkin seperti dipraktekkan ku budakna ningali inu bapakna kitu. Padahal belum tentu belum tentu istrinya yang sekarang dengan ibunya. Mungkin ibunya kuat karena apa? Dia mentalnya bagus. Lamun istrinya cantan tuh. Yang ayeuna mah aya CCTV masalahna. Nya. Aya CCTV, aya sisi galeng. Tah, ayeuna mah kaparenak naon ge sok tinggal nya. Makanya hati-hati itu seperti itu. Jadi dia ada kultur budaya dari keluarga yang mengajarkan sama. Ya. Yang kemudian yang selanjutnya traumatic disorder. Dia pernah mengalami gangguan dari kecil, melihat seperti itu, melong. Nah, akhirnya apa? Karena dia melihat kekerasan itu, akhirnya dia praktekkan kepada pasangannya. Ya. Jadi dia pernah disiksa oleh orang tuanya. Begitu. Akhirnya dia praktekkan kepada orang yang dekat begitu. Itu namanya traumatic disorder. Jadi trauma dirinya ketika kecil begitu. Saya ada anak kemarin ku bapana sok diasupkeun kana ieu Pak, lamun alim sakola kana bak dikieu. Ya dikitu-kitu. Itu sama istrinya dibawa sama saya. Begitu. Jadi si murangkali teh kitu Bu, lamun ieu teh galak. Lamun aya muntu manehna nuju tuang aya rencana nyungkeun langsung pada dihabek. Begitu ngobrol apa? Saya benci sama bapak. Karena saya ketika kecil kalau saya enggak sekolah dimasukin ke itu. Eta teh bisa galak ya teh. Bisa galak kita. Dan dia bakal galak ke pasanganna. Untung kapenak ayeuna. Biasa diperbaiki, biasa diterapi gitu kan. Kalau terbawa rumah tangga gimana? Itu enggak bisa hilang. Ya. Kemudian yang selanjutnya iri. Iri kepada pasangan lebih bahaya dibandingkan iri kepada orang lain. Kabatur mah apa taya masalah. Lamun jeung pasangan bahaya itu. Ya. Suami hati-hati Bu. Suami itu bisa iri ketika ibu memiliki sesuatu lebih. Kalau kita tidak banyak ngobrol dan tidak punya agama. Nah sina pamajikan abdi gajinya lebih gede. Sina tuh bisa gitu. Akhirnya apa? Terjadi. Banyak kasus-kasus istrinya yang di luar negeri punya gaji banyak dan suaminya di sini galak. Kenapa? Karena dia ingin memperlihatkan kepada istrinya. Saya tidak mau direndahkan. Itu ada iri karena istrinya lebih daripada suaminya. Urang mah teu kedah kitu bunya. Urang mah gaduh rezeki keun bae. Ya, terakhir adalah apa? Ini namanya the anxiety depression. Jadi dia mengalami tekanan, depresi yang sangat kuat dalam hidupnya. Jadi saya tidak menyalahkan, tetapi inilah penyebabnya, pemicunya seperti itu. Jadi lamun aya nu galak eta teh bisi tinu penyebab nu tadi. Keur alit disimpen. Mata lamun aya gejala-gejala eta Bapak Ibu ti ayeuna enggak diterapi cana karena kajian-kajian. Dari sekarang mulai harus diturunkan frekuensinya. Bilih engke kacana ka rumah tangga. Ya. Saya kira itu. Saya ada pertanyaan. Ya. Ustadz, bisa disembuhkan tidak? Kebetulan ini ada yang WA sama saya. Mungkin ibu bapak yang lagi di sini.
Kebetulan mantu saya seperti itu. Dan anak saya sekarang sudah dikurung di rumahnya. Jadi uih kabumi ibu nate kengeng, tapi ku carogena dikurung. Ini nanya ini. Bapak ibu nggak tahu ini di ibu siapa yang punya nomor saya. Saur simkuring ngangge aparat, ya. Maksudnya pakai orang ketiga. Dan itu ambil. Kalau bisa diambil saja, Bu. Anak ibu ambil. Kenapa? Karena itu harus diobati di psikiatri. Kalau sudah ngurung pasangan itu harus diobati di psikiatri. Karena dia harus pakai obat farmakologi. Gak bisa dinasihati. Ibu ngobrol dengan bapak ngobrol dengan aparat, minta karena ini masuk ke dalam ranah kriminalitas. Ya. Dan si anak boleh diambil kalau dipegang oleh orang tuanya, itu aja. Dan ini bukan penculikan. Itu catat ya. Kalau dia dipegang oleh orang tuanya bukan penculikan. Tapi kalau dipegang oleh orang lain disuruh orang tuanya itu penculikan. Itu bedanya. Ibu aja bapak yang datang. Lalu kemudian nanti direbut oleh kita. Itu bukan penculikan. Kalau nanti dia melaporkan, ini diculik istri saya, ini diculik anak saya. Kalau dipegangnya sama orang tuanya enggak. Yang penculikan itu kalau dipegang oleh orang lain disuruh orang tua. Ya, itu bedanya. Tah itu ibu, sanak margi ieu mah upami henteu engke putra ibu tiasa ieu. tiasa keluar deui. Jadi dia kalau suaminya kerja dikunci, tapi dikasih makan. Nah, cuman kalau dia mau BAB, mau pipis, dikasih spear pot di dalam. Saking tidak boleh keluarnya. Ya. Tapi ini jangan apa-apa karena ini tidak harus disusul. Udah ini urusan internal. Cuman ibu kan bertanya, jawabannya ibu bawa aja. Orang ketiga ngobrol. Karena nanti nggak tahu keluarga itu pun nggak enak kalau nanti di ini kan. Maaf ini saya bukan open bar ya, karena ini tidak disebutkan namanya dan di mana enggak. Cuman ya ada begitu kan. Mudah-mudahan ya ada jalan dari Allah. Saya kira itu. Ini satu lagi ini. Satu lagi, Ustadz. Abdi gaduh bojo cenah. Ngan bojo teh tara sok ngabalieur lamun dipelong. Aduh bebeja ka ustad atuh sih. Syun, nu kieu bebeja ka ustad. Atuh tah rose kunaon ngabalieur atuh nya kitu nya. Nya nanyakeun ka ustad teh apa bojona nu mana? Nya teh lamun ka abdi dipelong teh cenah abdi teh hayang Indiaan we cenah kali-kali. Jo ngabalieur kitu. Berarti geus resep belum gitu we atuh. Ya, ya Bapak ya ini kan pertanyaan gitu kan, pertanyaan mungkin dia ingin mengetahui solusinya. Kunaon atuh ngabalieur wae, ngobrol jeung bojo, lain ngobrol jeung ustad. Kira-kira lamun ibu dipelong ku caroge ngabalieur naon Bu alasanana? Lan? Apa? Tuh gitu. Bosan kenapa? Ya, baik bosan. Nyata kantun ngobrol atuh Pak nu nya sariweuh. Ya. Ieu teh tanggal sabaraha ngabalieur teh bisi aya tanggalan. Tuh geuningan tanggal 20 ka ditu. Tanggal hiji mah teh gini. Jadi ieu mah Bu ngabaliarna kumaha gaji berarti. Nah begitu. Sok ngalala nu kieu mah ngalolobrol. Nah, tuh jadi we anu ngawe teh jadi aya 3 di. Nah, teh jadi loba masalah atuh teh. Ya. Ustaz saya mau menikahkan anak gitu kan. Anak saya kebetulan dia itu mau nikah, cuman calonnya belum ada. Atuh naon atuh jeung dibejakeun. Maksudna kumaha? Manya kudu dikawin ku ustad. Wah bener-bener bebeja teh, cuman calonnya tidak ada. Ya manya ustad bade kumaha tuh. Ari ibu daek dibikeun ka ustad gitu. Cantang tuh budak ibu lagi daekeun nya gitu. Nya atuh urang doakeun we cing aya jodona nya sakitu we. Ujung sugan teh geus aya, cuman jodohnya belum ada. Antukeun bae.
Sok atau atuh anu nanyakeun deui jadi lieur.